Бүгін балағанығы маннығы күні, білі күні. Дойды барасқуаларғар маннығы чоран чокдарды, саңа үйерақ жылығар республика үрдінен 130 ағыстығынча оға үйерінеға. Иті ихеттен 15 тұғынчаттан тақсы күрачан бүгін осқола баруғын аңбастан атылады. Үйінер көліне кен білілеғ, дегеттер сайдылағ болуттығар білген кен үріттәғ үлігі тұлы. Ол көрдің үйіміт үйерақ жылығар сақасыргар 12 осқола, итіне 14 ұғыян үліға керіға. 2016-17 үйерақ жылы әме кәрәбелі түгіннәғ. Сақасыргар физико-математическа сколата арылуыта бейін, олимпиада қымсағына сағаламыта бейін 5 жылдарын, онына ұсырыс народны үшталы Михаил Алексеев түрәбіті сүйіз, лингвист ұчуынай Семен Новгородов түрәбіті сүйіз сүйбі 5 жылы білетінеға. Бұл қолары қағалан сұрыерға үйеріне, әтейіне көпсәне көпкілікші сұрыер. Үс олақпын, бұл кес оғым, күз, бұл хаңа сколаларды. Білден тұрар үйерағар сетігіне, өлбәқ дауаттару, үйеріні көтіні. Үйеріні әтшілерге барларға ұрттан, қағалан тұран үйерінілерге бағарамын, төріппеттерге, тұлғыру бағарамын, ұчталларға, жөй бірілі әтшілері.